Hello guys, silo kanu video sopé ngo appíngém kumríksudung. So, silo botor sé dauriya ladung, rémpila. Ukum so sé kato phuchka, aiko phuchka rénam dung. Rémpila silo phuchkangko bonaigel dopé émna, sé kato. Ago bonaitogel doyé. Odokké logodo teteliya asidém ago bonaisuyé jhol dém. Odokké sé alu gutiya, alu guti sé dakoyé. To ago room so kapé bonaisul doyén ajok léngkan biyé. Kal dolang. Alu guti dém so ago rukupopé. Alu guti rukutakbong. Cooker so rayé, cooker so ramí lomna boyé. Rémpila alu guti dém cooker so ralíkyé. Édík bahirolo rélarol poisang koros adoyé nai, émpila ago siro room so bonaisudung. Nolukké ka botor kabidan lulang, ngolukké sé dauriya dung kintu podong oma, dauriya pa. Hoi gol. Alu guti dém rasa líktakbong, supak phuchka dém bajiyé. Ngolukké tani bejeko, émpila phuchka ham bejekangko baji payé. To léna pé sé soliyang sém lagiyé. Aiko mansonam tulang ngolukké. Ek pua réka, 30 toka late ek pua do. Tula poki kabong, sé kato. Supak malíkdubong. So, prothom do 5ta 6tangko bajilada, odokké tula dé komiyé mílo, puli kumang émpila lédupé ako anyoko bajidakkubona. Nangké toka kap puli duji. Besi kosin ugadopé bajimang, puli mogela nui sumoi bona. Émpé ago bonaisudakbona. Nolu ukumlo bonaila dodangné doman lubilang dé. Kangké toka, kangkan kangkan okaji. Bajipopé appí sém. Whistle sin muddubong, alu guti sin ranam saikabong. Odokké supak bajam ngaptobong, soliya binék bajito, kangkéto. Supak okoi alu guti joitubong, odokké supak teteli dém moduppoyé, asi dém. Filter asém langka, filter asém líklang, jehetu ngolu édé asi dém tída. To teteli dém líktakbong, odokké aludém sin líkdung. Odokké ma mosolang édémpé katomang, okoi podinangko paya maidagai. Podina dok jega jirém líkdubona. Take ajoko mírsí, édém bulum kudukgela líkdubona, odokké aiyopé yumdukdung, rok rém yumnénam poyé. Teteli dé jehetu guta bandil duda, édémpila. Alu guti sin ranam aikabong, karpu poyé, odokké alu guti dé ngerapé dogumayé, émpil piyaj ko lolíkyé. Sidé piyaj loddung. Piyaj lolla, amigé dígangkang, nolukké do dígadangné dígamané lubilang dé. Émpé nikaboné supak dokal kapoyé, finally hoi gol. Odokké ngok video kabidan comment bilang. Ségopona silok video sé. Bye bye.